Jaga berapa? Buat semua nih, ibu saya sedang bikin obat batuk ya dari talas atau sente. Ini rupanya seperti ini ya, daunnya, daun talasnya ya, atau keladi. Nah, ininya talasnya yang panjang-panjang seperti itu. Nih, ibu saya sedang membuat tuak untuk obat batuk ya. Sangat manjur nih sahabat semua, warisan leluhur zaman baheula. Caranya begitu. Nah, ini kebetulan ibu saya sudah mempersiapkan dari kemarin ini ya, seberapa yang lalu mak? 2 hari. 2 hari yang lalu. Ini hasilnya ya. Hasilnya ini mau saya minum. Nah, ini hasilnya sahabat semua. Ibu saya alhamdulillah tahu tentang obat-obatan herbal zaman dulu ya. Ini ibu saya dia. Doain ya ibu saya agar sehat selalu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat ya untuk untuk ya sekedar informasi, sekedar karena saya tahu gitu ya. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like and comment. Assalamualaikum. Ini mau dituang di gelas ya. Ini mau saya minum karena saya sedang batuk. Udah lama juga batuk-batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, rasanya seperti air bening Putih, biasa air ya, air putih. putih ya, air bening. Nggak gatel nggak apa. Nggak gatel. Pokoknya sama seperti air bening yang seperti kita minum. Semoga bermanfaat ya sahabat semua. Boleh dicoba ya.